Hijeh chun alou thei louva, nop le da um louva, nam ngailut phat ahitai ti hi kahin seinom in, Facebook le mun chom chom a jong kana post tan, nom in da le chun, na nam hina khu na pai thei lou hin, Kuki Zo nam ihi nau. I thisan a bet ahitan, ka nom poi kiti jongle, Michael Jackson tobanga, i vun a vom chu angou a kisoh thei lou ding ti ahiuvin, eima nop le da um louva, nam khat ihina dol a, galmi ten ihin mat thei jing, ihin tha thei jing. Lamkai te thusei i nahsah louva ahile, deidei phat a kithi thei, galmi ten deidei phat a ihin tha thei u, ahi ti jeh a, nam ngailut phat mong mong ahitai, nam ngailut in, nam ngailut kiti hi, thingnoi mi a kapan khel khel di pon, i tohna jouse, i natohna jouse, i toh i tham jouse, i umna jouse a, i nam mipite ngailut jing a, i thilbol jouse a, i nam mipite min phatna ding le eima lolhinna dinga natoh hi nam ngailutna chikhat jong ahi ti kahin seinom hintin, abanin mite choisang dan i them uvin, nam mipite choisang dan i them pouvin. Tuhin jong thil dang dang kave jin, Dalung Leiso kitipa hi ihet diuvin ukeng te ahin, ama hin ichan in sei jongle, eimite dihlouna, eimite hilouna, aning koi khat a hin sei jing ding ahin, a subscriber ho jong eimite tamtah i um uvin, eimiten i choisang mama uvin, nam mipite, nam ngailu ho henga kahin seinom chu, i mi isa hilou, namdang ho, vet jong vet ngai tapon, ave khat le ni um jongle amahon thil akitoh lou ho analyze hin bol nauvin tin, hiche ho a kingam jeng utin, eimi lang ho bou bou focus utin, namdang ho hi ban left taute. Ukhrul post itiu ham, Ukhrul lang toh kisai a social media jat chom chom ho jong abon in dalha utin. Dalung Lengso kiti ho abon in dalha utin. Ukeng te toh kisai, namdang, jatdang, namdang toh kisai phot, mainland India lang ahilou ngal ahile, i chenkhompiu, i kim i pam a um, jatdang, namdang ho, social media ho hi unfollow ban bol utin, subscribe bol da tautin, vet jong vet da leu hen, amaho jong ichan ham khat a down diu ahi ti hi, nam ngailutna jal a, nam mipite henga kahin seinom hintin. Tua i hung